Bond Systems, Vocabulary Booklet 6, List 1. Aburrido. Dull. Alcanzar. Desde atrás. To catch up. Asegurarse. To make certain. Buitre. Vulture. Carne y hueso. Flesh and blood. Cita. Compromiso. Appointment. Cuanto antes mejor. The sooner the better. Escaso. Scarce. Fabricante. Manufacturer. Fiable. Reliable. Goma espuma. Foam rubber. Guardería. Daycare center. Hombre de estado. Statesman. La jubilación. Retirement. Los años 50. The 50s. Negligencia. Negligence. Objetivo. Aim. Pericia. Habilidad. Expertise. Portátil. Portable. Prever. To foresee. Procedimiento. Procedure. Propósito. Purpose. Realzar. To enhance. Referencia. Referral. Sospechar algo. To smell a rat. List 2. Bien tratado. Well treated. Cabeza de turco. Scapegoat. Candidato. Solicitante. Applicant. Dañino. Perjudicial. Harmful. Desacelerar. Ir más despacio. To slow down. Descubrimiento. Discovery. Desmoralizante. Demoralizing. Dudoso. Hesitant. Enorme. Huge. Estirar. To stretch. Expulsar. To expel. Fecha objetivo. Target date. Fuera de contexto. Out of context. Malentendido. Misunderstanding. Mortal. Deadly. Ocio. Leisure. Ponerse nervioso. To get nervous. Receta médica. Prescription. Rechazar. To reject. Relación. Compenetración. Report. Responsable de. In charge of. Sugerir. To suggest. Tomar medidas. To take steps. Tranquilizador. Reassuring. Tropas. Troops. List 3. Además de. Besides. Amenazador. Threatening. Autónomo. Trabajador. Self-employed. Cepillo de dientes. Toothbrush. Cruce. De calles. Intersection. Culebra. Snake. Curriculum vitae. Resume. Descargar. To unload. Disfraz. Disguise. Económicas. Economics. En vigor. In force. Engañoso. Misleading. Firmar. To sign. Incómodo. Inoportuno. Inconvenient. Instalaciones. Facilities. Liarse. Confundirse. To get mixed up. Logística. Logistics. Manso. Tame. Masacre. Massacre. Materias primas. Raw materials. Notar. To notice. Pluma. Feather. Recuperación. Recovery. Recurrir a. To resort to. Viable. Viable. List 4. Agotado. No en existencia. Out of stock. Armario. Closet. Aumentar. To boost. Avispa. Wasp. Buena salud física. Physical fitness. Carbón. Coal. Cómodo. Oportuno. Convenient. Confiado. Confident. Confianza. Confidence. Consideración. Thoughtfulness. Dar un paseo. En coche. To go for a drive. De otro modo. Si no. Otherwise. Eficazmente. Effectively. Gama. Surtido. Array. Habilidad. Pericia. Skill.
ingresos, revenue, instalar, to install, las páginas amarillas, the yellow pages, política, de actuación, policy, punto débil, weak point, referente a, concerning, rentabilidad, profitability, seguir en contacto con, to stay in contact with, sin embargo, however, sugerencia, suggestion. List 5. acercarse a, To approach, ahogarse, to drown, ahorros, savings, albornoz, bathrobe, ánimo, aliento, encouragement, arroz, rice, digno de elogio, remarkable, enfoque, planteamiento, approach, es más, moreover, disculpa, apology, farolear, to bluff, influyente, influential, inversión, investment, jubilarse, to retire, los moros, the Moors, llevar a cabo, to carry out, personal, de plantilla, personnel, pertenencias, belongings, repentino, sudden, restringir, to restrict, sabiduría, wisdom, sin duda, no doubt, sobrepasar, superar, to surpass, superar, sobreponerse a, to overcome, tendencia, trend. List 6. cállate, Shut up. ¿por qué? How come? Aplazar, To put off, brisa, breeze, chapucero, lousy, dar a entender, implicar, to imply, despedir, en masa, to lay off, despierto, awake, directrices, guidelines, enseguida, promptly, estar de buen humor, to be in a good mood. hasta ahora todo bien, So far, so good. instalaciones, Facilities, metre, head waiter, paloma, pigeon, perdonar, to forgive, período de prueba, trial period, por lo tanto, thus, recursos, resources, regalar, por no querer, to give away, relámpago, lightning, supervivencia, survival, tijeras, scissors, valer, to be worth, volcán, volcano. List 7. acostumbrado a, Used to, adinerado, rico, wealthy, ardor de estómago, heartburn, averiguar, enterarse, to find out, de renombre, renowned, desperdiciar, malgastar, to waste, digno de elogio, praiseworthy, escupir, to spit, grapa, staple, hablador, talkative, inevitable, unavoidable, inversión, investment, lanzar, arrojar, to throw, lengua materna, mother tongue, logro, achievement, mientras tanto, in the meantime, pasárselo bien, to have a good time, pensar en voz alta, to think out loud, perspectivas, prospects, quincena, fortnight, resumir, to summarize, sensible, sensitive, traducción, translation, trampa, trap, volante, steering wheel. List 8. a la larga, In the long run, asustar, to scare, autosuficiente, self-sufficient, autorizar, to authorize, beneficios sociales de nómina, fringe benefits, cancelar, to call off, cerrar con llave, to lock, contribuyente, taxpayer, disgustado, upset, emprendedor, enterprising,
En consecuencia. accordingly, Enchufe. plug, Fabricar. to manufacture, Guión. script, Hogar de ancianos. nursing home, Hombro. shoulder, Ingenuo. naive, Inmobiliaria. real estate, Maduro. mature, Organizar una fiesta. to throw a party, Recalcar. Señalar. to point out, Significativo. meaningful, Tesoro. treasure, Un número impar. an odd number, Vida nocturna. nightlife. List 9. Acertijo. Riddle, Aduana. customs, Afeitarse. to shave, Al revés. Posición invertida. upside down, Atletismo. track and field, Compromiso. commitment, Chapucero. sloppy, Chirimbolo. contraption, De carácter fuerte. resilient, Desempeñar un papel. to play a role, Doloroso. painful, Engañar. to deceive, Gabardina. overcoat, Ganado vacuno. cattle, Incapacitado. disabled, Invertir. to invest. No tiene sentido. It doesn't make any sense. Potente. Poderoso. Powerful, Kiosco de prensa. newsstand, Rascacielos. skyscraper, Recompensa. reward, Ruta. route, Siempre que. whenever, Silbar. to whistle, Trono. throne. List 10. Al azar. At random, Antigüedad. En una empresa. seniority, Apuntar. to aim, Buscar y contratar a personal. to recruit, Caber. Ajustarse. to fit, Cargado. El ambiente. stuffy, Claxon. Bocina. horn, Colonizador. settler, Criticar. to criticize, Echar la siesta. to take a nap, En nombre de. on behalf of, Esperar con ilusión. to look forward to, Estofado. stew, Fusión de empresas. merger, Hasta cierto punto. to a certain extent, Látigo. whip, Lesionar. to injure, Manejar. to handle, Pesimista. pessimistic, Por cierto. A propósito. by the way, Predecir. to predict, Puerto de montaña. mountain pass, Reto. Desafío. challenge, Semillas. seeds, Tejado. roof. List 11. A la larga. Eventually, Advertencia. warning, Alquilar. to rent, Apuñalar. to stab, Bruja. witch, Burocracia. bureaucracy, Capataz. foreman, Caracol. snail, Clip. paperclip, Confundir. to confuse, Cónyuge. spouse, Desanimado. discouraged, Desmoralizar. to demoralize, Ser consciente de. to be aware of, Exigir. to demand, La letra de una canción. the lyrics, Negrero. slave driver, Perder tiempo. Malgastar. to waste time, Provisional. tentative, Semana Santa. Easter, Soportar. Aguantar. to bear, Suelo agrícola. soil, Tímido. Cohibido. self-conscious, Tranquilizar. to reassure, Una reunión amistosa. a get-together. List 12. Adivinar. To guess, Alrededores. surroundings, Avería. Desglose. breakdown, Bienestar. welfare, Bronceado. suntan,
En cambio, On the other hand, esbelto, slender, estaño, tin, estar dispuesto a, to be willing to, hacer cosquillas, to tickle, ilimitado, unlimited, independientemente de, regardless of, la naturaleza, nature, lujoso, luxurious, medida, medición, measurement, olvídalo, never mind, probabilidad, likelihood, prometido, para casarse, engaged, reforzar, to reinforce, reunirse, informalmente, to get together, roñoso, stingy, temer, to fear, tirar, a la basura, to throw away, valorar, tasar, to appraise, viaje de ida y vuelta, round trip. List 13. a toda costa, At all costs, aparte de, aside from, aplastar, to crush, cigüeña, stork, compartir, to share, cuenta corriente, checking account, cuerda, string, debido a, due to, desequilibrio, imbalance, desmayar, to faint, dirigir el cotarro, to run the show, hacer daño, perjudicar, to hurt, imán, magnet, los Juegos Olímpicos, the Olympic Games, los restos, the remains, marioneta, puppet, mayorista, wholesaler, orgullo, pride, problemas, trouble, publicar, emitir, lanzar, to issue, reparar, arreglar, to fix, sabor, flavor, salir, to exit, trigo, wheat, ventajoso, advantageous. List 14. ya era hora, It's about time. adquisición, Acquisition, advertencia, warning, altibajos, ups and downs, atar cabos sueltos, to tie loose ends, culpar, echar la culpa a, to blame, el Espíritu Santo, the Holy Spirit, forrarse, to make a killing, hacer uso de, to make use of, intento, attempt, lío, follón, desorden, mess, mala interpretación, misinterpretation, médico, physician, minar, to undermine, obligatorio, mandatory, pelirrojo, red-headed, pericia, habilidad, expertise, pulsar, to press, regatear, to bargain, responsable de, in charge of, ruinas, ruins, supongo que sí, I guess so, tortilla, omelette, toser, to cough, un político, politician. List 15. adverso, Adverse, agarrar, to grab, barbilla, chin, beneficio y pérdida, profit and loss, contratación de personal, recruitment, desalentador, discouraging, desanimar, to discourage, deshacerse de, to get rid of, física, physics, hierro, iron, hora punta, rush hour, hoy en día, nowadays, lanzar una moneda al aire, to toss a coin, levantar, una sesión, to adjourn, miope, nearsighted, notificar, to notify, pauta, pattern, policía, cop, por lo tanto, therefore, recursos, resources, reembolso, refund, rescatar, to rescue, resumir, to sum up, superpoblado,
Overpopulated. vergonzoso, Shameful. List 16. a propósito, On purpose. apestar, To stink. chispa, Spark. dar ejemplo, To set an example. dependiente de tienda, Sales clerk. desatar, To untie. descartar, To rule out. dispuesto, Willing. encabezamiento. Heading. Eso es, en efecto, That's right. fiabilidad, Reliability. gusano, lombriz, Worm. hacer puente, To take a long weekend. hipoteca, Mortgage. localizar, determinar, To pinpoint. marfil, Ivory. masticar, To chew. merecedor, Deserving. pista de aterrizaje, Runway. porcentaje, Percentage. relacionado, Related. sociedad anónima, Corporation. solaparse, To overlap. tentador, Tempting. ubicación, Location. List 17. a largo plazo, Long term. adjuntar, To enclose. aspiradora, Vacuum cleaner. atrapar, To trap. cacahuetes, Peanuts. cebada, Barley. cisne, Swan. compañero de clase, Classmate. danés, Danish. dar carrete, To shoot the bull. derretir, fundir, To melt. determinar, To determine. escudo, Shield. fiabilidad, Reliability. fingir, To pretend. impresionante, Impressive. jactarse, presumir, To brag. mejorar, To improve. muy pequeño, diminuto, Tiny. ostra, Oyster. proponer, To propose. provisional, temporal, Temporary. socio, Partner. supongo que sí, I guess so. tasa, Rate. 18. vaya follón, What a mess. ¿qué pasa? What's the matter? A pesar de, In spite of. atar, To tie. atún, bonito, Tuna. columna vertebral, Spine. cumplido, Complement. dominio, Mastery. el estado del bienestar, The welfare state. evolucionar, desarrollar, To evolve. fecha de caducidad, Expiration date. impuesto sobre la renta, Income tax. malentendido, Misunderstanding. modificar, To revise. mostrador, Counter. muestra, Sample. papeleo burocrático, Red tape. recreo, Recreation. resultar útil, To come in handy. rodear, To surround. sospechar, To suspect. territorio, Territory. todo el tiempo, All the time. toma las cosas con filosofía, Take it easy. virtud, Virtue. List 19. vaya follón, What a mess. aliviado, Relieved. apuntar, To write down. atropellar, To run over. blanco, diana, objetivo, Target. cumplir con, To comply with. debilitar, To weaken. descansar, To rest. dudar, To doubt. en un aprieto, In a bind. escéptico, Skeptic. espada, Sword. experto, Knowledgeable. flojo, suelto, Loose. hacer huelga, To strike. herido, Wounded. hormigón, Concrete. me trae sin cuidado, I don't care. o sea, en otras palabras, In other words. pala, Shovel. pedir perdón, To apologize. reconocimiento, Recognition. ser gordo, To be overweight. ser optimista,
To be optimistic. superar. To overcome. List 20. Aprovechar, To take advantage of. asustado, Scared. bien informado, Well informed. considerar, To deem. contraseña, Password. dar por sentado, To take for granted. de vez en cuando, Every now and then. digno de confianza, Trustworthy. dinero en metálico, Cash. echar de menos, To miss. fuerza, Strength. hipoteca, Mortgage. impuestos, Taxes. mantel, Tablecloth. mutuo, Mutual. parecerse a, To look like. probabilidad, Likelihood. rascar, arañar, To scratch. rechazar, bajar, volumen, To turn down. rodilla, Knee. subvención, Subsidy. trabajo en equipo, Teamwork. un conocido, An acquaintance. un día sí y otro no, Every other day. un incordión, A troublemaker. List 21. afirmar, To state. burlarse de, To make fun of. cicatriz, Scar. consumidor, Consumer. cuenta de gastos, Expense account. discutir, acaloradamente, To argue. egoísta, Selfish. esmero, Thoroughness. espesura, grosor, Thickness. fallecer, To pass away. farmacéutico, Pharmacist. formar, entrenar, To train. intranquilo, preocupado, Uneasy. matar tiempo, To kill time. mientras tanto, In the meantime. milagro, Miracle. numeroso, Numerous. paisaje, Landscape. payaso, Clown. permitir, posibilitar, To enable. reunir las condiciones, To qualify. sacerdote, cura, Priest. seguir en contacto, To stay in touch. soberbio, excelente, Superb. volverse loco, To go crazy. List 22. aguantar el ritmo, To stand the pace. almendra, Almond. apretado, Tight. aprobar, To approve. averiguar, enterarse, To find out. confiar en, fiarse de, To trust. chantajear, To blackmail. chismorreo, Gossip. de mente amplia, Broad-minded. durar, To last. gratificante, Gratifying. guardaespaldas, Bodyguard. mendigar, To beg. negarse a, To refuse. obsoleto, Obsolete. pasar la pelota, To pass the buck. postal, Postcard. radiografía, X-ray. recto, Straight. repugnante, nauseabundo, Sickening. reputación, Reputation. rizar el rizo, To split hairs. suspirar, To sigh. toalla, Towel. un bocazas, A loudmouth. List 23. aceite, petróleo, Oil. acomodado, Affluent. animar, alentar, To encourage. araña, Spider. atar cabos sueltos, To tie loose ends. cuanto antes mejor, The sooner the better. de éxito, exitoso, Successful. garganta, Throat. hasta cierto punto, To a certain extent. inundar, To flood. investigar, To look into. jubilarse, To retire. la humanidad, Mankind. la política, Politics. mancha, Stain. no obstante, Nevertheless. odiar, To despise. partir, salir, To depart. pasar por alto, To overlook. pleito, demanda, Lawsuit. resolver, To work out.
riesgo, risk, sensible, sensitive, siesta, nap, útil, useful. List 24. aceituna, Olive, acomodado, well off, arcoíris, rainbow, avaro, greedy, beneficioso, beneficial, cebolla, onion, comparación, comparison, desordenado, messy, echar a patadas, to kick out, eficacia, effectiveness, en declive, in decline, escéptico, skeptical, evolucionar, desarrollar, to evolve, guardar un secreto, to keep a secret, incapacitar, to incapacitate, maltratar, to mistreat, mandarina, tangerine, más vale tarde que nunca, better late than never, mezcla, blend, pañuelo, handkerchief, recuperarse, to recover, retrato, portrait, salvaje, silvestre, wild, terco, testarudo, stubborn, un timo, a rip-off. List 25. abofetear, To slap, agradecer, to appreciate, andar con dilaciones, aplazar, to procrastinate, cobarde, coward, conejillo de indias, guinea pig, choque, crash, darse cuenta de, to realize, dimitir, to resign, dolor de garganta, sore throat, duro, difícil, tough, entierro, burial, éxito, success, fabuloso, genial, terrific, fiel, faithful, flecha, arrow, hilo, thread, langosta, de mar, lobster, orden de compra, purchase order, rascacielos, skyscraper, recibo, receipt, renovación, renewal, rentable, profitable, seguro de sí mismo, self-confident, semejantes, peers, solomillo, filet mignon. List 26. apropiadamente, Appropriately, ceder, rendirse, to give in, comparación, comparison, cuestionario, questionnaire, darse cuenta de, to realize, digno de confianza, trustworthy, en medio, in the way, estado de ánimo, humor, mood, improbable, unlikely, inesperado, unexpected, los años 40, the 40s, molestar, to bother, perderse, to get lost, plan, scheme, por lo tanto, therefore, posponer, aplazar, to postpone, promocionar, promover, to promote, recordar, recordarle a otro, to remind, retar, desafiar, to challenge, roncar, to snore, sonrojarse, to blush, tambor, drum, tonto, dumb, trabalenguas, tongue twister, viuda, widow. List 27. acelerar, To speed up, actualizar, to update, anticipar, to anticipate, arriesgar, to risk, caducar, to expire, calmarse, to calm down, callejón sin salida, dead end, clasificar, valorar, to rate, colega, colleague, desamparado, helpless, en privado, in private, encantador, delightful, extrovertido, outgoing, fabricación, manufacturing, parientes, familiares, relatives, pasillo, avión, cine, etc. aisle, Por lo visto, al parecer, apparently, rasgar, romper, tela, papel, to tear, receta, de cocina, recipe, reto, challenge,
rizar el rizo, To split hairs. silla de ruedas, Wheelchair. talón de Aquiles, Achilles heel. gotear, To drip. negociable, Negotiable. List 28. quién sabe, Who knows? adquirir, To acquire. artificial, Artificial. aunque, Although. constante y equilibrado, Steady. contar con, To count on. el coste de la vida, The cost of living. elogio, Praise. enfermedad, Disease. fuera de control, Out of control. ingenioso, que tiene recursos, Resourceful. inofensivo, Harmless. intimidad, Privacy. inundación, Flood. nochevieja, New Year's Eve. omitir, To leave out. pasta de dientes, Toothpaste. permisivo, Lenient. principalmente, Mainly. refrescante, Refreshing. seguir en contacto, To stay in touch. tormenta de nieve, Snowstorm. tranquilizador, Reassuring. transmitir, To convey. venirse abajo, un plan, To fall through. List 29. aclarar, To clear up. aconsejar, asesorar, To advise. archivar, To file. asfalto, Asphalt. cesar, To cease. en cualquier caso, In any case. en voz alta, Allowed. fecha tope, plazo, Deadline. hacer trampa, To cheat. ingresos, Revenue. la bolsa de valores, The stock market. materias primas, Raw materials. obra maestra, Masterpiece. papelera, Wastebasket. para siempre, For good. por supuesto, Of course. recurrir a enchufes, To pull strings. sabroso, Tasty. sordo, Deaf. sudar, To sweat. tarde o temprano, Sooner or later. tener éxito, triunfar, To succeed. tribu, Tribe. valoración, Appraisal. valorar, To assess. List 30. ajetreado, Hectic. alentador, Encouraging. apuesta, Bet. características, Features. cimientos, Foundation. de vez en cuando, Every once in a while. el paro, Unemployment. encuesta, sondeo, Survey. envolver, To wrap. fracaso, Failure. global, total, Overall. insatisfecho, Dissatisfied. justificar, To justify. juzgar, To judge. luz solar, Sunlight. novela, Novel. producción, rendimiento, Output. que yo sepa, As far as I know. reanudar, To resume. resolver, To sort out. satisfacer, To satisfy. teórico, Theoretical. trabajo retrasado acumulado, Backlog. umbral, Threshold. visión de futuro, previsión, Foresight. List 31. bata, Robe. votar, To bounce. con talento, Talented. control remoto, Remote control. convertirse en, To turn into. alentador, Encouraging. crucigrama, Crossword puzzle. cuesta abajo, Downhill. echar la siesta, To take a nap. en el mejor de los casos, At best. improvisar, To improvise. llegar a dominar, To master. ocultar, esconder, To hide. perfil, Profile. pista, indicio, Clue. preceder, To precede. proximidad, Proximity. pueblo natal, Hometown. recortar, reducir, To cut back. reflexionar sobre, To think over. rehén, Hostage.
ser aburrido, To be boring. sumar, To add up. tratar con, To deal with. valioso, Valuable. List 32. a largo plazo, Long range. aburrir, To bore. alto el fuego, Ceasefire. basado en, Based on. carecer de, faltar, To lack. carne de vacuno, Beef. círculo vicioso, Vicious circle. compañero de equipo, Teammate. crecimiento, Growth. dolor, Pain. enorme, Huge. extenderse, To spread. fabuloso, genial, Terrific. grapadora, Stapler. grúa, para remolcar, Tow truck. improvisar hablando, To ad lib. la política, Politics. mantener, apoyar, To support. no obstante, Nevertheless. papel de borrador, Scratch paper. provisiones, Supplies. realista, Realistic. sano y salvo, Safe and sound. teñir, To die. terremoto, Earthquake. List 33. acento, Accent. amenazar, To threaten. basura, Trash. borde, Edge. buscar, como consulta, To look up. convencer, To convince. dar un paseo, To go for a walk. el canal de la Mancha, The English Channel. estar de acuerdo con, To agree with. los titulares de prensa, The headlines. lujo, Luxury. mañoso, Skillful. marcha atrás, Reverse. máximo, Maximum. negociar, To negotiate. noviazgo formal, Engagement. peligro, escollo, trampa, Pitfall. perseverancia, Perseverance. recorte, presupuestario, Cutback. salir por la culata, To backfire. servilleta, Napkin. sin importancia, Meaningless. tumbarse, To lie down. único en su género, Unique. voluntario, Volunteer. List 34. antes de, anterior a, Prior to. brecha, laguna, Gap. currículum vitae, Resume. chillar, To scream. demostrar, To prove. derrotar, To defeat. dirigir, apañar, To manage. en ultramar, Overseas. ingenio, Ingenuity. leal, Loyal. lema, Motto. palmera, Palm tree. pesadilla, Nightmare. ponerse en contacto con, To contact. quedarse dormido, To fall asleep. queja, Complaint. ranura, Slot. reconsiderar, To reconsider. remolque, Trailer. rentable, Profitable. reservado, Reserved. responsable, Accountable. sujetar, sostener, To hold. tallo, Stem. tramposo, Cheater. List 35. advertir, To warn. asegurar verificando, To check on. cobre, Copper. colchón, Mattress. compasión, Sympathy. considerar, To regard. cuesta arriba, Uphill. dedo pulgar, Thumb. desventaja, Disadvantage. embarazada, Pregnant. ensayar, un evento, To rehearse. fontanería, Plumbing. gaviota, Seagull. implicación, involucración, Involvement. introducir por fases, To phase in. la Vía Láctea, The Milky Way. loco, Insane. merecer, To deserve. molestar, To annoy. molesto, Annoying. orgulloso, Proud. raíz, Root. silbato, pito, Whistle.
tonterías, nonsense, una amplia gama, a wide range. List 36. a expensas de, At the expense of, acordarse de, to recall, agotado, exhausted, avance, advancement, calumnia, slander, contener, to contain, contribuir, to contribute, controversia, controversy, convincente, convincing, cordillera, sierra, mountain range, decepcionar, to let down, decidido, resuelto, resolute, elección, choice, en rebajas, on sale, enseguida, right away, estar en desacuerdo, to disagree, meticuloso, meticulous, orientar, to orient, pedir, to request, perfil, profile, presión, pressure, pulpo, octopus, reservas, recelos, misgivings, reventar, to burst, senda, sendero, vereda, path,